Bayakholwa, bacula ingoma ethi kukho ilizwe elihle kunelinye. Ngalukholo kuthiwa ngelo xesha bemane bembila iimpiko, lithi gopo lona lizovusa abantu bebefe bekhona. Enkosi tata, uxolo ngothetha emva kwakho, kodwa njengoba sinyangwenini ndifuna umbethela izandla. Wathi xa mnyanga kunosabula wathi, Yesu nyana kaThixo, kawuzibonakali. Ndizawubetha izandla, ndibethele ligqirha uathi kuyacaca into yoba beligqirha, khange ayawufa phakathi kedrip, ufele ekhaya. Ayifananga, ayifananga. Oqaba imbola bethu, nanganiguqela mna ndiligqirha. Ayifananga. Hambela! Ayifananga! Ayifananga! Bawulinda mhlekazi, kwenzela into abaqala kusobiwa amafa ngenye imini, inyama akho idumba, ithambo lizawuntlekeka ngaphandle, uphakama ukholwa. Ayifananga! Elezihle zakagqwashu, zakagqiya, zakasiyaphi, zakamvambo. Ayifananga! Bavana imikhala abahlekazi abakhulu. Ayifananga! Owakwakho thina zesibe ngamagqirha athi ayifananga! Igqirha lifi liyalala emva koko ligqeleshe. Ayifananga! Iinkomo zakwambona, zakwakhipha, zakamandlana, zakambindlebe, zakwachisana, zakwandebe, zakawakala jabakhile. Iinkomo zakwagaba, zakwandoko, zakwandlovu, zakwacebisa, zakamaluka, zakajekula, zakabhungane, zakamlotya, zakandlangisa, zakamfingo, zakamagqaqana jabakhile. Amande emlanjeni, emawele, emiqolo bhenxa, ilanga lisentabeni, igqirha lambe liyophumla jabakhile. Zakwangani, zakwabatsha, zakwashiya, zakwanamagugu, zakwanxasana jabakhile. Ubutyebi ngowufa kwakho, livuka ikhaya lakho jabakhile. Igqirha lifa lithethile, lishica amagugu bamhlophe jabakhile. Ayifumdala, ayifumdala. Uthi wakho umntwana ephezu kwesisiganga sakho sowulinda ngenye imini azuze kubugqirha jabakhile. Akasibazi ubugqirha athi gqirha liyindoda jabakhile. Ulinda ke kondlovu nomamcirha nomamngqosi nogqogqa amarhanu kajabakhile. Ngoba ulinda kumagqirha amadala, mhlekazi omhle, uqwalasele jabakhile.